Kita silaturahmi tempat sejarah Kabupaten Bantaeng, Balla' Tujua. Memang tuh ini biasa main. Iya. Video. Oh, silasa'na dendeng di. Oh, silasa'na. Tadi jiku batu kuburan ini naung. Tadi. Kak lain jual apa kata? Oh, jual. Nah, ada batu dallekang kan video. Iya, di. Sudah. Ini dia rumah adat Balla' Tujua. Yang satu di sana. Nu beru bentenna, nisambe'i. Iya. Mungkin kulle kapang anu, sejarahna tu kamma riolo kisseng. Intu juga karaenga tanre nantama mae konno. Iya. Tena nantama mae karaenga konno. Tena di. Iya. Kan ya, karaeng tonji nantama, tapi karaeng nantama mae, anre nantama mae, anu, karaeng nilantik nante do. Iya, dilantik, iya. Karaeng nilantik itu. Caritanna baneaji ta'mae. Bainenna tang mae, karena kau nakke tania ja karaeng nilantik. Iya. Tapi karaeng tongi. Mingka nakke mallakang karaenga punna lalangi mae. Iya. Mingka sugi mae foto-foto konne mangkatea. Oh, nai. Iyo, minjo karaeng anu lau. Iya, iya. Karaeng, Karaeng Naya. Karaeng Naya. Naya. Oh. Iya, benar. Karaeng Masolle, anakis, ya, anak Karaeng Masolle, nai, rene. Kan Karaeng Masolle? Iya, Masolle. Nah, anu, anre do nantama anjo mangia. Nakke intu lau injo mae Karaeng Jeppi silokoang. Iya. Karaeng Rajuni, Karaeng Ramalli. Mate Karaeng Ramalli mo Karaeng iya. Karaeng Rajuni tau tamaya? Tu. Betul ji kulanggere. Karaeng Rajuni asli Karaeng antu. Tamaya kamponna? Lagi ri Kalimantan. Oh, laukang mae kampong balla'na. Laukang mae balla'na ya. Kalau itu galunna ri bagian-bagian Jambu itu. Naik, naik. Iya. Oh, Karaeng Rajuni, anu itu deh, dilantik. Iya, jadi itu ya, tuh, iya. Anre namanya. Antama ji mae, tapi narapiki attunna. Iya. Narapiki attunna nantama. Titik di pakkamponganga. Iya. Inna naung ta'le tuju. Attunna nilantik, konne. Iya. Nilantik. Inne tujua. Tujua di? Iya. Kenne. Iya. Nia' ri konne mena nilantik, nia' ri Goa, nia' ri Kajang, nia' ri Bantaeng. Konne mena anua, sulu' kelong-kelonna, kode depuling na buttaya tanna bengkoro kagallang sama kaya kabelangi pokokna. Iya. Konne minna aslinna. Aslina mintu kenne. Aslinna. Kan cuma ri Kajang, Gandara Sese, Bantaeng, anunna ngaseng. Ka sebagai kamma anu injo lingkunganna to, anna pamarentana to konna. Anu, punna nilangngere, tampa' anne mintu kenne. Iya. Poko'na caritanna. Punna mintu poko'na. Iya. Punna kamma Gatarang Keke, kamma tonji anu, dusun caritanna, iya. Konji, iya. Injo, antu umpamana injo, punna kan konne riolo injo nikawaru. Iya. Le'ba'pi konne nanrai, rai konjo. Iya, punna le'ba'ki raya, kalammi ri pajjubukangi. Iya, iya. Mae gantarang sese. Masa-masa ngaseng injo konjo siana. Kasih matonji rupatami si pammanekang tonji. Jari injo anre ja bedana. Jari anne nikonga katurungang napaturung Allata'ala. Iya, iya. Anre nakongi lamange palaki. Memang, punna gitte pitu kuaia, tetap nasingara' gassing maju rupa tau. Punna gitte pitu kuaia, punna anu, konjo garringi. Garringi ki, pitu tau teppui, mange. Mange nganre-nganre konjo. Iya, iya. Anre nakkulle. Anre, iya. Bah. Ngerangi dosa. Kan anre ja lain nontu rupataua. Iya. Nah, ini kenapa? Kenapa saya pernah tiga hari itu. Nasaba' inne nanni katurungang naung, tuju siana, salapa sigala sipa', 12 sikajariang. Kai konne anne sulu, napaturung Allata'ala. Ini awalli tujua. Iya, iya. Oh. Iya, iya. Kenne sulu tertena walli tujua. Iya. Iya, anne nikongi nia' balla' tuju. Berarti lampana tu pulangngereka. Kan biasana anu ji, nare ji tuju bede kare, kenne nassa, niambattui se're tau. Memang. Iya. Kan konne nitannang ada 12. Oh, iya, iya. Injo ada ka 12, konne nitannang. Ya, punna nitannammo ada 12, kan nia' pakeanna antu. Iya, iya. Banyak pakeanna, pammakeang passapu. Iyanna, na injo ada 12, ero' ngase'mi nacini' tu battu pantaranga. Bukan. Iya. Begitu ji ada'na. Mingka tetapji ni anu di, punna narapi wattunna. Tataki. Intu manaya anunna tianna, iami joka-i. Je. Ibu naya anu nra'na. Tiang apa ne? Pattuingang. Oh. Konne nilani anu pattuingang. Tueng, dia tueng apa? Tueng kan ri tepai haji pertama, bulo. Iya, iya. Orang bali. Tapi kukongi ri nra'na maeng ji anu. Inaya kukongi, karaeng gitu, kayak makanya itu lama kawan sini, kapan aku mantan ke pantaran, anuku. Ya, kan lagi mau main. Dari kecil. Iya. Nah, kan naik semuanya. Kulle ji ni anu sambenna na kongo baji'na passeia. Ini sambe sama punna narapi mo. Antanya tau sijidi-jidi la. Bah. Anu kan, ya, ya, ya. Anu, kamma todo passuarna tonji riolo. Iya, punna rapi tongi kamma passuarna. Ulang tahun. Iya. Biasa nia' salah paham kongi. Kan biasa to nia' tu ustaz nganu. Nalarang konjo. Wah, tena konninga. Iya. Tena nalarang. Anre naisseng kongi, injo adatka riolo memang nia' kamma passuarna todo riolo anu karaeng rajaya. Iya. Kamma ri pekene kan anu mami, nia'mo lettu mange orkes kan, na bunting. Wah, ka konne mae loe, iya, punna narapiki ulang tahunna biasa tongi pakarina. Iya, ada, iya, ada. Ada. Itu naung kamu cuma. Iya. Iya pale, punna pale deh. Itulah tadi yang dikatakan oleh nenek kita. Tujui balla' lompoa. Iya. Di sinilah tempatnya pertama. Cuman hanya dua saja kami, anu, video masih ada di sana. Tapi inilah sebagai bukti bahwa ini salah satu adat tempat sejarah Kabupaten Bantaeng. Terima kasih, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.